E me a ungil sueleb el mer kemiu el rokui el journalist, both young and old, el ngar tiang. Ak kmal mereng a suliu er tia el techall el kuk mo sebeched el mei. And I'm hoping el uase tiang a mo techall el ask a ikel questions el ngar er a rengmiu. E kom locha medengei tia kot el kora public appearance er kid el oeak a television. Se er a di declare a February 24, el mermang er chelechang, e ng kora di kekerei el ongdibel a dongetmokl el omes er a rechad. E tia mera el kora ketengel techelled el mer a mass media, television, me a print, me kom kmal mesaul er tia el techall. So please feel free to ask any questions from your heart el kirel tiang. Ak di soak el omuchel el uaseng, dimlak el beot el decision a bla kmeik er ngii el lmuut el remurt el mo er a obis er a president. Se er a dekot el mo merek er a 2020, 2021 er a January. E sei kid a kuk ua el blal el commitment er ngak me a family er ngak me a rechad el uase tia mo ulebongel. The years of service el bla de er a government a mla mo kuk ungiang. Me ng let me share with you el uase aika el mla mo merek el 3 and a half years, e ng mera el first time el ngar er ngii a quality time er ngak el obengterir a rengelekek me a grandkids er ngak, families and friends. Me aike el kuk bla soad el mengedmokl, me kede dirrek el kmal ngar er ngii a temed el kudmokl. Because running for office, especially the office of the president, certainly means ng dirrek el kirem el sacrifice a quality time el obengterir a family er kau. So that much ak kmal appreciate er aika kid. Me ng, I guess, a kot el question er kemiu el soak el bai answer er ngii el mo er kemiu a locha uase, me ngera kulebes er ngii, ngera me ke meremang, ngera me diak di retire, ngera me ng sokom el lmuut el mer tia el amt. Kilo kede mecherei president, ng ua kekerei el chad me ng melemolem el kuk ngar er ngii, e kau me stay retired. Me tia kid a di kedeb el hensi er ngak el mong. Ng kot el fund sel doruul a ibuchel e dolit a kim. E da sei a exercise el mera el bla kngar er ngii. But I'll be very honest with you. Aika el mla mo merek el rak, e ng dirrek el kmal little by little, e a rechad a dirrek el me melekoi er kid el uase aika el lomes er a kabelment, aika el lomelchesuar a delengcheklir, aika el policies, me aika el otutel a policies, especially sel dengu er a delengchokl me a families me a siungel a delengchokl. E ng ua el dirrek el dikea el mekard, ng kmal mla mo meringel er tir. Ng ua el dirrek el ulemuchel el olengit er kid el uase ka me momes e please, e kelel sebechem el lmuut el mo er a kabelment e de semechokl aika el betok el domes el kirel semechekil. After all, e sel lolekoi er ngii a rechad er a beluu, a se a kabelment a kabelment er a rechad, ng kirel mesiou er a rechad. Diak el sal belkul a se a kabelment a exist el kuk di for the future. Me ng aike kid a soak el share el obengkemiu, le ng mlo er a point el diak el sebeched el di orrenges e tobed er a bita er a dingad. Dirrek el kired el mo serious e kuk orrenges el uase ngera kmal ongtir a rechad, ngera kmal belkul aika el losaod er ngii. Kid, of course, as a fellow Palauan el obengkemiu, kede dirrek el omes, me ng ngar er ngii a ikel dirrek el domes el uase ng sebechel a kabelment el kudmokl. Di sel bla bo el betok a rechad el uldimukl er ngii a rubekul a beluu, me a remechesil a beluu, me a rengeasek, kombalii, betok el chad el ngar er a beluu el ua bla bo lolengit er kid el uase bong. E plus e te dirrek el mla er ngii a mle sign er a kmal thousands of people a mle sign er a petition. Aike kid a kuchais er kid el uase ng mlo serious el kired el mo dengchokl e omes e make a decision er kid. So I wanna be open with you el uase aike kid a ta er a kmal mle oberaod e debedebokl er a uriul me ak mlo consult er a family er ngak, e dirrek el consult er a rengelekek me a rechad el dekaumerang e kaubltikerreng. E ng ua blo el tekoi el mereng a uase a tekoi el beluu a kired el sacrifice a tekoi er a blid sometimes. E in this case, kede mo ngkled, e a lus me a kerior a diak el eou er ngak me a brother-in-law er ngak me a lechub e ng ngelekek er a President Whipps. A lluich me a kerior a eou er a rubak me a uldesuir a rebeluu. E kemam a melemolem el respect each other, a ki melemolem el kaingeseu. But in this case, a public service a decision er a rechad er a beluu el mo make. And that's where we are. Me ak mereng a suliu er tia el techall, er a ikel ngii di el questions el mo tuobed. Thank you. Ngak a ngklek a Randy Rani, e ak ngar er a, el chelecha el taem ak ngar er a Ngerel Belau. Me tia el ker a diak el sal mo opting el ua tirka el mo oker a ker. Engdi kede medengei el uase ke Maderangebuked, e mla senator, e mla vice president, e president, e el presidential candidate a third time. Me sel mo luches er a business card, e ngera blechoel el mo er ngii tia el business card? Public servant. Sei kid a. Me a ungil sueleb e Maderangebuked, e ngak a ngklek a Chelilai Rengiil, e ngak a obengkel a Tia Belau. E kemiu el saod el kirel a policies me a ringelel a delengchokl, tokubets el mo er a, you know, younger families. A Belau a kora mla mo experience er a klou el dedu el kmo ng brain drain or emigration. Betok el ngelekel Belau el tuobed el mo er a ngodech el beluu el mo siik a better living and housing. Me a kerik a kmo el uase ng ngar er ngii a, if you're elected, do you have any plans to address the housing issues faced by young Palauans and their family? If so, what are they? Okay, kmal mesulang er a kerim. I think, if I'm not mistaken, a kerim a focus er a housing. But let me, le hale dik telitiang. Ng mera el klou a out migration er a rengeleked, e kmal alarming. You know, a ta er a taem, e ng a ngalek a tuobed er Belau le ng diak a urerel. Me a lechub e ng mo tuobed er Belau le ng diak a blil. E soal ngar er ngii a independence el delengcheklel. Me ng kede mle blechoel el uase let's find jobs for them or let's find housing for them. In this case, e sel alarming a se ng a chad a ngar er ngii a blil, ngar er ngii a urerel, e quit er a urerel, e oterur a blil, e move outside el mo kiei er Belau. Me ng diak di el housing a uchul a rechad a tuobed er Belau. Mla mo housing, me a jobs, but most of all, ng ringelel a delengchokl er Belau, sei a mla drive away er a rengalek. And I think we have to be honest about that. Tirke el mla er a Merikel dirrek el mle run into at least four el couples, el mekekerei el chad. El within the last 6 months, e te mla quit a urerir er a kabelment, me a private sector, e mla move a delengcheklir me a rengelekir el mo er a Merikel. Me ng, it's very alarming, kmal serious a problem. Me ng sei kid a ta er a kired el omes er ngii el uase kede mekerang e rullii a conditions me a environment er a chelsel Belau. Me ng mo telkib el beot e kebekakl me a rechad a mo semeriar el kiei. Me a loureor e ng ngar er ngii a enough el ududir el take care a bills er tir, me a ikel belsir, e ng di still ng ngar er ngii a ududir el medechel el kuk mesiou a delengcheklir me a ikel obligations er a rengelekir. Me ng, yes, a housing er chelechang a ta er a klou el issue. I plan to, again, el lmuut el oeak a government, e kede sikii a klou el ngeso el rullii el mo available el mo er a rengeleked, me ng mo sebechir el dirrek el remuul a blirir. Ungil chais, first of all, a uase a betok er aika el chutem el buai a mla return el mo er a state. Dirrek el betok a chutem el er a kebliil el mla return el mo er a clan me a lechub e ng. Me a rolel a omekedecheraol a bai mla mo available a. Chelechang di eou er a udoud el necessary el mo remuul a ikel dedu el uase ng infrastructure. Remuul a rael el mo er aike kid el residential site, remuul a sewer, remuul a power, me ng mo sebechir a construction er a housing el mo er ngii. Dirrek el mla mo kora bleketakl el uase aika el loan el oltobed a housing el ngar er a 45,000 to 60,000, a mla mo diak el practical el rullii a chimo el decent el klungel a blai el bo lekiei er ngii a couple me a lechub e ng chad el ngar er ngii a ngelekir. Ng kmal mla mo takai a rokui el tekoi. Me ng ngera bai sebeched el kuk omes el bebil er a options. Locha bai ng mo sebeched el meruul a apartments, a lechub e ng duplex. Me ng, that calls for a state, me a private sector, me a family, me a bank, el mo partner e rullii sei kid el project. Me ng ua bo luchul a chad a di mo nguu a kiis, e soiseb er a housing, e kuk ng di ng kirel ngar er ngii a capacity er ngii el pay back er tia el blals er sei kid el blai el bo lenguu. Sebechel ngar er ngii a one bedroom, two bedroom, three bedroom, e kele el uriul er sei kid e ngii a kuk mo omdasu er a individual private home er ngii er a. Di right now e ng kmal klou a demand, e kirel mereched el ruoll, e a dongiil er a state el remuul a infrastructure, e ng kmal meoud, me a lechub e de nguu el msa chad el uase tia lease er kau, e loruul er a rael me a power, me ng kmal meringel, me ng it's gotta be something el mo otmak a resource me a manpower er a rebek el chad e kudmeklii. E, of course, e ng ousbech a udoud, me ng intend el lmuut el olengit a bebil er a ikel source, kede, se a dengar er ngii, kede ngilai ikel 15 million er a Taiwan el mei el locha er a housing, mo olengeseu er a rechad, but that's not nearly enough er chelecha el taem el kuk remuul a, kede omdasu er a at least double that amount, e ng di government a mo ngerchelel el oureor er ngii me a bank el smiik a ikakid el ngeso el olengeseu er a dersta. Ak mle mention a private land, le ng diak di lechutem er a state a sebeched el award a lease. A sel a program er kid el dirrek el mo, a ikel meklou el chutem er a kebliil, e sel kebliil a, me tirke el oungerachel a ikel chutem a dirrek el sebechir el osirsii, te mortgage er ngii, me a lechub e te rullii a plan el obengkel a bank me a government, e kede remuul a housing er sei, e ng sebechir a rekuk chad er sel kebliil el dirrek el qualify el mo er a ikakid el site a problem, housing, financing a challenge, e ikakid a mo sebeched el mo dmak e ngosuterir a rechad el kudmokl. Me mesaul. Good afternoon, presidential candidate Remengesau. My name is Salvatore Taualmai. I work for Palau Wave, owned by Salvatore Telams, Senator. There's things that are very, very familiar that are roaring among the community. And I'm gonna ask you the question, if you elected or get into office, are you going to change the aspect of a PGST? In other words, is there any part of the PGST that you're gonna keep or some parts that you can change? If so, what are those changes? What's your thought on that? Thank you. Kmal mesaul e tia el kmal klou a ultutelel el kerim. A le kulengit e brother, e kungei er ngii el tekoi er a Belau el ngar er a rengrir a kmal betok el chad. Tia el PGST, a Palau Goods and Services Tax. Tia kid a ta er a ngar er a ikusel a rengelel a delengchokl er a beluu er a Belau el rokir. Mla rullii a ralm a rokui el tekoi, me a siungel a delengchokl er a Belau, me ng kmal mla mo takai, e mla mo meringel, e mla mo dechuall. Me ng a PGST a sebeched el uaseng too much, too soon. Dimlak el kired el otutii er a mereched el taem, dimlak el kired el metutii el ua klungel tiang. Kot el uchul e to be fair and honest, a rengelel a cheral a klalo er a Belau a dirrek el eou er a inflation. A inflation a beluulechad el rokir a mla ngmasech a cheral a klalo er ngii, including a Belau. Ng di a Belau a diak di blal inflation a ongesecheklii a cheral a delengchokl. Ng inflation e kede nguu tia el PGST el nguu el oldekial er a bebul, me tia kid a uchul me ng kmal mla mo meringel a cheral a klalo. E a PGST, brother, a kede di uaseng mle ngilasech er a 10%. Di mera er ngii a diak el ngilasech er a 10% a cheral a klalo. A PGST a tax a 10% er a wholesaler el omuus er a klalo, e ng musil mei, e nguu sel 10% el odekial a cheral a oterulel el mo er a retailer. Me a retailer a mecherar er ngii, e dirrek el kirel pay er a 10%, me ng kuk lmuut el nguu el odekial er sel olterau er ngii el mo er a rechad er a beluu. So by the time a consumer a mecherar sel klalo el ngar er a tana, it's not just 10%. It's at least 20 some or 30%, and in some cases, e ng ngar er a 40%. Le kede mo consider a profit margin er tia el oterulel a klalo, me a bebil er a cost. Me ng sei a uchul a cheral a klalo, a ua beras a mle ngar er a 20 some dollars, e le ngar er a 56 dollars. That's not 10 percent increase. A cheral a ngais a mle ngar er a 2 dollar, e le 7 dollar. That's not 10 percent increase. A cheral a gas er a beluu er a Belau, 100 pounds a ngar er a 386 dollars from it used to be 75 or 80 dollar. That's not a 10 percent increase. Aika kid a bai realistic el cheral a klalo, a cheral a delengchokl, le uchul ng mla mo er bab a inflation plus er tia el PGST. Me ng, yes, ng kmal ungil a question er kau el uase, what are you gonna do about it? And the first thing el bo doruul er ngii, a diak el kired el tax a kall me a medicine. Le kall me a medicine a kar, aika kid a siungel a klengar, siungel a delengchokl, me ng kot el affect er a chad sel bo mtax a kall. E dimlak el de tax a kall er a ngar er a mong. Me ng kired el first and foremost, e kede ongechii tia kid el PGST tax er a kall, e dirrek el diak mtax a medicine me a kar, le a chad a dirrek el ousbech er tiang sel secher me a lechub e ng bedengel a ousbech a kar. Ng dirrek el diak el kired el tax a dengki me a ralm me a sewer. Aikang a fall er sel S, services. Ng services er a government el kired el provide el basic service el support a delengcheklir a rechad. Ng diak mtax a power, el diak el kirem el tax a water, el diak el kirem el tax a sewer. El ko kede tax a PUC, di te di obult e ng mei locha er a head er a bill er kid, e a rechad er a Belau a end up el harau, me a uchul me a cheral a dengki dikea el mo dekedek, me a token me dikea el mo dekedek, me a lmed me dikea el mo dekedek, me a sewer me dikea el mo dekedek. Aika kid a ikel dedu el uaisei ng usbechall er a everyday el delengcheklir a rechad, e service er a government el diak el kired el tax. A PUC a sebeched el uasei ng public corporation, ng kloklir a rechad er a Belau. Me a PNCC, ng diak el kired el tax a omousbech a dengua me a service er tir, le tia kloklir a rechad er a Belau. Me sel lenguu sel 10 percent er chelecha el PGST, te dirrek el nguu el odekial a cheral a bill er kid. Me kede mo pay. Me aike kid a bleketakl el dirrek el uchul me kede mo remurt, a rechad er a beluu a dirrek el lemangel a rengrir el kirel aika el chimam a deng ngerechelel a government el provide, e chelechang mla mo unaffordable. Mla mo diak el sebeched el odekedek. Ng bai kired el osiik a rolel a government a subsidize er a PUC me a PNCC er aika kid el teletael. And we did this. Aika durruul er sel dengar er ngii, sel ta el bo lengasech a cheral a cheluch, kede kmu er a Minister er a Finance, Mister Sadang, el uase, ka me dosiik a bebil er a udoud, e bo dechedecheduch kid me a rechad er a Olbiil, e de help er a PUC er sel cheral a ngesecheklel a cheluch, ngii di lak mo lengesechekl a cheral a dengki er a rechad me a ralm er a rechad. Me aike kid el mle uaisei kid e ng sebechel el mekedmokl. Can we do it? Yes. A lsekum ng priority er a otebedelel a udoud er a Olbiil me sebechakl er a rechad, we will sit down with the Olbiil er a Kelulau e make sure e kede supplement, subsidize, e kudmokl aika kid el olengeseu er a rechad er a beluu. So, komeng e ng kora mo telkib el kemanget e ng di tia kid el PGST is at the heart and soul er a rengelel a delengchokl er a beluu. And we need to make aike el exemptions el right off the bat, kede oureor kid me a Olbiil, el diak el kired el tax er a rechad er a Belau. E kuk omes aike el bebil a sebeched el kuk olengesonges, me a lechub e kede adjust, me a lechub e kede modify, el kuk mo sebecheklel a delengcheklir a rechad. Di right now e ng kot el oberaod el mo er a rebek el chad. Dirrek el oberaod el diak el kired el tax a personal belongings er a rechad el ngar er a ikrel Belau el mei er a Belau. Oblo er a Guam, e kuk blo er ngii a rechedam el ngar er a malk, kall, klalo, el mo olab el mei for your personal consumption, ng diak el kired el tax aikei. Me a rengeleked a ngar er a Merikel, e otrablirir, e ng mlirir, e try el mei er a Belau, e a lemei er a port e kede tax a used el mlirir, me a furniture er tir, me a TV, me a whatever household, aike diak el kired el meruul, aika diak bo lolterau. Ng bai me help er a delengcheklir, e kede mereng a sulir, mla return home. So, aike kid a right off the bat, e ng kired el otobed, diak el kired el mengurusi er a rechad me a lechub e de discourage er tir me lak lluut el mei. Komeng aika kid a bebil er a soad el mention le ng semechekill e kired el mo sit down kid me a Olbiil e mereched el kudmokl. Me ng diak di msemeriar er tia el tax refund, kom dirrek el bai mo selbechakl a cheral a klokliu er a cherrengelel a ta el rak. Alii, me a ungil sueleb e former President Maderangebuked. If I may, I'm gonna ask my question in English. Oh, mo subes, ak kmal kora mo semeriar. Ngak a ngklek a Delaney Kumerang Termeteet, a kubengkel a TMC. Oi. E le tia kid a kerik. Sir, July 10, Wednesday, was the presidential press conference. Based on the information given and discussed from said press conference, drugs are making their way into the hands of the youth as young as elementary students. My question is, what are your actions? What actions would you take to ensure that our youth avoid the pitfalls of drug abuse? Kmal mesaul e Mister Betet el oker tilechang, le tilechang a ta er a kot el oberaod e debdebokl e klou a ultutelel el issue me a lechub e ng kedmekill el blak rengrir a rebetok el chad er Belau, especially our parents el ngar er ngii a rengelekir, like you said, young age, e ng di te mla mo diak di lousbech a marijuana, te mla mo ousbech aika kid el hard drugs, especially methamphetamine, a rua ice. Me ng, it's very sad, first of all, el sel dorael aika el bek el beluu, e ng almost everyone er a kiei er aika el honto a kmal ungil medengei el uaseng te rua techang a mla mo involve er a oterulel me a usbechellel aika el drugs er aika el beluu. Obo er Ngerchelong, obo er Ngardmau, obo er Ngaraard, obo er Ngiwal, obo er Ngchesar, obo er a Beliliou, obo er Oreor. A rechad a di medengei el uaseng ng ngar er ngii a oterulel aika el klalo, rua techang a involve er ngii, e rua techang a rengelekir a rua techang a ousbech aikang, including a rebetok el ochelled el bek el chad me a rebebil er kid. A question a se ng ngera me ng kmal betok ngang. E sadly, ng kmal mla mo iasui. E sel bo lebetok a amount er aika el klalo el remurt er a beluu, e ng drive down the price. Me lak de medengei el uaseng a 10 dollar a mechar a chimo el hit er a ice me a lechub e ng methamphetamine el mo er kau. Tia el 10 dollar a sebechel a chad el di mo er a eai el mei e oterau a 30 pounds el cheldir, 25, e kuk mla mo afford er ngii. Me ng iasui, e betok, me ng mla mo accessible. E we see the results er aika el events el mla mo dubech er aika el mla mo merek el buil. I think we all know el uaseng ng ngar er ngii a involve a accident, me a kodellir a rechad, el sadly involve aika kid el usbechellel a mekngit el kar. Me ng sel kot el kired el mengedmokl er ngii, of course, a stop aika el drugs from getting in. E lak de chemat a urerir a rebulis, me a re customs, me a rechad el ngar er a border, e try el stop. Ng di kede medengei el uasei, even then, e ng dirrek el di soiseb. Ng ngar er ngii a rumerkakl aika el klalo, e mo mei aika el klalo er a uriul, ng ngar er ngii a rumart er aike el sensitive body parts er tir, e olab el omsiseb. Ng dirrek el meringel a omstop a osisebellel. Me ng, yes, concentrate at the border, but at the same time, do something meaningful and effective er a otutel a llach er a chelsel a beluu. In other words, se er a dengar er ngii, ng mla er ngii a drug task force. Lururt er ngii a director, me a chimo el other AG ngar er ngii, me a re police officers, el diak a ngodech el loruul. Te di go after these drug dealers. Kede milsterir a udoud, me ng sebechir el meruul a controlled buy, sebechir el ousbech er a informant, sebechir el mususeu aike el rokui el teletael el mo uchul e te bust er a rechad. Me ng To me, sei kid a ta er a lacking er chelecha er a chelsel a beluu er a sel ua el community enforcement sector. It doesn't help, be very honest. It doesn't help sel ngar er ngii a director er a blil a bulis el off island e kid a ngar er a autopilot. Me ng aike kid a bebil er a derrenges er a rebulis el uasei a moral er a ureor a kmal down, le ng diak el bleketakl el uasei kede mera el kirel ker e te ongerachel aika el ureor. Me aike kid a ikel dirrek el bebil er a, it's a standard SOP, operational procedures, el kired el make sure ngike el ngar er a top, ngike kid a serious, e ngar er ngii a effort er ngii me a temel el supervise a ureor el bo er a rechad el ngar er a eungel. Me ng, yes, tiang a diak el sebechel di overnight e ng mo kldmokl, but we really need to have a focused, a determined, a well-funded el operation el involve er tirka kid el mera el medengei a teletelel a ureor, e ngii a mo sebeched el stop er ngii. A lak e, sadly, it's just getting out of hand, I have to admit, el uasei tia kmal serious a problem. Mesulang. Good morning, Mr. Remengesau. My name is RJ, and I work for TMC Palau. I have a question regarding the power outages at PPUC. So as we observed the past few weeks, there have been power flux and power outages. Due to this, people have been questioning the reliability and management of PPUC. What steps will you be taking to improve on this situation? Klou a ultutelel, e ta er a ikel, sebeched el uasei ta er a ikel prompting issue, el uchul me kede dirrek el mo seriously mo consider el mo remurt, ng kmal problem er a rebetok el chad. A cheral a dengki me a ralm me a sewer a mla mo diak el mekard. Ke per a cheral a dengki er kau el ngar er a okeim el kluk, a usbechelel a dengki er kau, e mo per a lekong fuel charge el ulemekard er sel dengki, el kuk klou er a dengki el mo ousbech er ngii. And then on top of that, then 10% er aika el teblong a dirrek el add er ngii el mo er a charge er kau er a dengki. So, aika kid e brother, aike el ua el chiusel a rengelel a delengchokl, a dengki, me a ralm, me a sewer. Now, what can we do about it? Sel kot el bla ktelii a diak el kired el nguu tia el PGST, el ko kede tax er tir, le they're just gonna come back and transfer er ngii el mo er a bill er a rechad er a beluu. A first order of business el kumdasu e kede mo dmokl er ngii a uase, mekerang a board er a PUC, me a management er a PUC, me a obis er a president, a nguu tia el mo priority, me ng bek el sils el di dosaod er ngii, kid me a rechad er a Olbiil er a Kelulau, until we come up with an answer el mo uchul e kede ngosuir a PUC er a ikel lousbech, e ng di kede ngosuterir a rechad er a beluu er a ikel kede semecheklel a llach me a lechub e ng ngotutel a policy er a PUC. Di perhaps e sel most el solution el mo er tia el problem a solar e, brother. We need solar, le tia a bla er ngii a study er ngii el uase ng mekerang a rechad el kede sobecheklterir a rechad er a Belau er a usbechelel me a cheral a dengki, e a solar power a mle number one el ngar er a list el uase ng kired el oureor el kirel. So we did. Se er a bo de merek, e ng mla er ngii sel kombalii er a Engie er a France, el ua blo lsebechel el me soiseb, e kutmeklii a ungil solar power el ousbech a battery, e meskid a udoud el kutmeklii tia el rokir, el uldimukl er ngii a okedecherul a solar panels. By the way, aikel solar panels a mle kirel el mo dechor er a public land er a Nekeng, me ng diak el necessary el do rent a chetemir a rechad el kirel aika el solar panels. Sei a mle deal. Unfortunately, ng mlo diak bo ltekoi sei kid el Engie. E a ta er a mle kot el ungil el mle teletelel sei kid el arrangement, a lluich el rak el oba a Engie el orrurt er tia el solar power generating company, e kede ousbech a sils er a mellomes, e ousbech a battery er a evening, e ng di kede, ng telkael di 18 cents a olengil a dengki for the next 20 years. Me ng diak lengasech er a for the next. E a klungiolel sel after a 20 years, e ng me kloklir a rechad er Belau ng mo klalo er a kabelment er Belau. El a tia el system er chelecha el kuk tobang a diak dodengei, ng tiang melemolem el klok, mo ngerang mo kloklel a rechad er Belau me ng mo kaiasui. Me ng, I'm really serious about getting in there, e lmuut el omes er tia el arrangement me a lechub e tia el contract, ng agreement, el dirrek el dirkak a rechad er Belau el mesang. A kede mla ker a rechad er a Olbiil, me ng dirrek el kuk dirkak a kmal ngera el ouchais er kid el uasei tia el kuk arrangement el ngar er ngii ng ua ngera a teletelel. Ng di ng mla mo taem el kired el sikii a kombalii el lemei e ng mekereklii a solar power generating capacity el mo uchul e ng mo er eou a cheral a dengki er a rechad er Belau, e sebechel synchronized me a lechub e ng ater a hertz me er aika el electrical juice el remurt er a chelsel aika el seng, me ng diak di le medmad a dengki. El our understanding a sel switch el mo solar, e ng auanai a voltage er aika el seng el ngar er ngii, me a kuk voltage er a solar a ngodech er a, ngodech a voltage er aika el fossil fuel generated power. Me ng di off, ng di automatic off er a. Me ng diak kudengei el uasei ng mekerang e bo de solve er sei, ng di tia el kombalii a mla lengit a 15 million er a kabelment el omechar a battery. Me ng kora mo mechas a rengud el uasei, kemiu kom ngera el kombalii el kiriu el ngar er ngii a capacity er kemiu el rullii tia el system, e le kede mo lengit a ngeso er a rechad er Belau el omechar a battery el mo bail out er tia el kombalii. Me ng kede dirrek el kired el oker a Olbiil el uasei kam ker el uasei ng kmal telang a kabelment me a lechub e ng PUC pay er tia el kombalii el mo generate a tia el solar power er a dolsiis. Le ng diak el make sense, if you recall, er a 2, 3 months ago. E kede mlo kired el mo ngmai a bill er kid el 4 cents a increase er a dengki er kid, e a leko ng mlo title er sel charge a se solar charge. Ng doesn't make sense. Ngera me kede mo er a solar e mo, e bai increase rather than decrease a power. Aika kid a bebil er a questions el rightfully, e ng kirir a rechad er Belau el oker. Kede olengit er a Olbiil me le dirrek el ngosukid el kmei er aikang, olengit er a kabelment me lotobed aika el information. Bo lsebeched el medengei el uasei ngera uchul me ng di medeldul a appliances er a rechad er Belau. A TV er tir, me a ice box, me a singuki, el di mla medul, le ng diak el synchronized, ng diak el ater aika el beklungel a dengki el oltobed. We need those answers. Me ng I wish e ng a next el kuk chad er a PUC, chad er a kabelment el mei, e kom oker aika kid el ker, e hopefully ng ngar er ngii a right el answer er tir el mong. But a kuk mo ker er ngak a kuk uasei, kid a committed el rullii a solar. Mekerekl a solar, le sei kid a di ta el mo uchul e a cheral a dengki er Belau a mo er eou. And that's a commitment el kirel a Olbiil er a Kelulau, President, governors, me a rubekul Belau, el mo dmak e chedecheduch er ngii e mera el sikii sel ungil mo kutmeklii a beluu er Belau. Sulang. Remengesau. My name is Jill Senior. I'm from Roland Productions, and my question is in regards to China and the implications that you are inappropriately associated with them. And what do you think about President Whipps' statement that China will meddle with our elections? Me a ungil kerim e Jill, Miss Senior, I'm glad e ke kom oker er ngii er tiang, le ng ikel bebil er a tekoi el sel lebo er a dingad e ng kmal bother er kid. Le it couldn't be further from the truth. E a kumes e ng dirrek el borderline on irresponsibility me a dishonesty, not being honest and truthful about what the real situation is. Me ng, having said that, tirke kid el kuk melekoi el uase Tommy Ikelel el okerang me a lechub ak mo, I think, ng kired el oker er tir el uase ko base er a ngerang e mengedecheduch el uaisei. Ngera el information a omolab, ngera el facts a omolab, e me lak de kaitoet aika kid el tekoi el mo ngebei. Tia el deleuill er kid me a Taiwan a bla el establish er ngii a President Kunio Nakamura er a uchei er a bo lemerek el ngar er a, his last year in office. Kid a mle vice president. Kede milengeluolu er ngii el mo merek a Nakamura, e kede mo el 8 years el president el mengeluolu er ngii. E ng kuk mo Johnson Toribiong el dirrek el milengeluolu er ngii. E kede lmuut el mo el president el 8 years el mengeluolu er ngii. Ng diak kudengei el uase a track record er ngak ng kora mlo bedul ker me kom kora kmal lo question er ngii er chelechang. This election is about the people of Palau. Ng klou a ultutelel a dosaod aika el rengelel a delengchokl me aika el issue el face a rechad er Belau me a reality er kid. Kid a diak bo de sengkio er a deleuill er a Taiwan me a klou el Sina. Diak de bo dolecholt a uldesued el kirel. Engdi kid a medengei el uase ng ngar er ngii a ikel bla dultuil er ngii e mo sechelil a Taiwan. Mainly democratic principles, me a freedom, me a value er a sovereignty er kid, e kede mlo make a decision el uase Taiwan a kot el de share a betok el tekoi in common. Me ng you become friends with people because you have similarities me a values er kid me a principles. Me aike kid a dultuil er a ngar er a mong el mei, me ng tia el government er chelechang me ng dirrek el di melemolem aike el durruul. Me ng kuk tia kudengei el uase ngera uchul me kom meruul aika kid el ultelechakl. But again, I think we should stay with the issues er a chelebangelel a Belau, e diak doleko tekoi el to get us away from the real agenda, the real issues of the day. But a track record er ngak is clear. Aike el bla dedak kid me a Taiwan e kudmokl a kmal clear, e kede kmal appreciate er tir. Tia el beches el PRR, tia el ngar er a Ngemelachel, tia di mle kid el mengedecheduch er a president er a Taiwan, e ng mo lenguu el nguu el mei er a Belau within 1 year e te mekedecherur tia el hotel. Sel metemall a economy er a beluu er a Belau, el uai a se er a kuk el bo er ngii a ikel, le ng diak, tia el epidemic er a COVID a diak el ketengel el kora emergency economic situation el dubech el mei er a Belau. Betok a dirrek el mla, me ng close a mo er eou a tourism me a ngerang, and Taiwan is always the first el kuk me e bail us out. But I want to stress a ta er a tekoi el blechoel el lulekoi er ngii a Nakamura, el melekoi er ngii a Johnson, el melekoi er ngii a, ak melekoi er ngii, el melekoi er ngii a rebetok el chad. Palau is friend to everyone and enemy to no one. Me ng diak el belkul a se kede sechelia Taiwan, all of a sudden, dikea de cooperate el obengkel a China. Le ngerang, a China member er a United Nations. A China is one of the superpowers er a beluu. China dirrek el dolengit er tir me bo lsebechir el part er a answer er a climate change, a global warming. A China ta er a dirrek el invest er a technology me a bebil er a tekoi er a kerruul. E dirrek el omuchel el mei er a Belau, me ng ngar er ngii a businessmen er a Belau, el dirrek el ngar er ngii a ungil business deals er tir el obengkel a China. Me ng thanks to Taiwan, thanks to China, thanks to Japan, thanks to Korea, me tirke el friends er kid, e ng sebeched el kuk meleakl er a government me a private sector relationship. E sei kid a kirel a osenged el kirel a tekoi. Le ng we cannot deny the fact, e Jill, el uase kede dirrek el mesa investment er a Sina el ngar er a Belau, mesa investment er a Korea me a Taiwan el ngar er a Belau. Kede bai osiik a rolel e ng mo klou a investment er a Merikel el ngar er a Belau. Le ng Tirka a friends er kid, ng diak di el tekoi er a government, sei a soak el emphasize. Ng tekoi er a direct friendship er a private development me a collaboration. Climate change, me aike el rokui, techall er a. I will say this to clarify. Kid a diak de agree er a any illegal activity, no matter where you're from, el me soiseb er a beluu. A lsekum te ngar er ngii a ngar er a klou el Sina el me soiseb el mekngit a intention, they're not welcome in Palau. Just like the same with Korea. A ngar er ngii a mekngit el intention er a Korean businesses el mei, they're not welcome in. And for every friends that we have. Di sei kid a kuk soak el meketeklii el mer kid el uasei a track record er kid a consistent, kede friend er a Taiwan, le ngar er ngii a mle ungil el uchul e kede establish a friendship, and we need to cultivate, e improve on it, e remuul a lmuut el more partnership. I don't know what else to tell you, but I think that's the answer. Okay. Alii, presidential candidate Tommy Remengesau Junior, one of, ngak a ngklek a Janice er a Palau Wave. Next question, one of the major policy introduced by this administration is the marine spatial planning, which is a 100% managed ocean. This is in contrast to the Palau National Marine Sanctuary. Ngera uldesuem el kirel tiang? Thank you. Ke mera el mesaul e tia sel kmal meliud er a rengrir a rebetok el fishermen like me, el betik a rengud er a Belau, me kede mengeluolu a debel me a chetemel Belau, not so much for us, but really for the next generation. Tia el MSP, Marine Spatial Planning, a ungil concept, e ungil tekoi where it needs to be applied. Di, I'm sorry, me lak moba el apply er ngii er a chelsel a debel Belau, especially tia el marine sanctuary. Le ngerang, tia el uase kede mo open er a debel Belau el 50% a mo sebeched el ngar er a er ngii, a kirel two questions a doker. Kede meruul er ngii el kirir a rua techang, e te rua techang a mo benefit er ngii. Tirke kid el doruul el kirir te rua techang, me a rua techang a mo benefit er tia el omeruul el kirir tirke el. If the answer is both Palauans, e ak kongei. Di it's not. Tia el mo open er a marine sanctuary, a 50% er ngii, we all know el uaseng mo target er a foreign commercial companies. El ta te ngmai a FIB business er tir er Belau, ng di still aika mo foreign fishing vessels. Me tirke kid a mo get the most er a value er tia el omenged, e whatever little tax or fishing fee el bo le pay, aika kid a mo medechel er kid. Now, a question is, how much is that money? Tia kelel sal me a klou el udoud e kid a lak de take advantage er ngii. If you look at the track record er a omenged er aika el foreign companies, e a kot el klou el fishing fee el bla denguu a $1.7 million. You add in a fuel me a kora bebil er a lomechar el klalo er a local market, a finance department will tell you el uaseng, le ngar er a 2.5 million at the most, aike el dul uaseng side benefits, me a lechub e ng kora neuchi er a tia el omenged er a fishing, foreign fishing. It's peanuts. 2.5 is peanuts. Le ngerang, we are getting already a 8 million er a bek el rak, el Belau a member er a parties to the Nauru Agreement, e ulemetomeskid sel udoud kid el kuk ngar er ngii a role er kid el mengeluolu e omekeroul aika el ngikel, aika migratory, rua tuna me a bebil er a ngikel a mo ngar tia el mo meklou e kuk mera el mo er a Marshall me a FSM e sei kid el ngar er a er ngii, e te kuk me aike el ududir. Di tomeskid a udoud only because e kede kuk ngar sel conservation aspect, ngar sel okurulel aika el tekoi. So, for no fishing er a beluu er a Belau e mo 8 million, that's a lot of money. But here's the most important thing. Aika el marine sanctuary a diak a kakineng er ngii, diak a fence el mlo er aikang. Me aika el ngikel er chelechang a bai mla me kmeed er a beluu. If you talk to the local fishermen er a Ngerchelong, me a Ngcheangel, me a Ngardmau, me a Ngaraard, e aika el ngikel a mla me kmeed er a beluu. Me ng a ureral er chelechang a bai di kired el mo FAD, for fishing aggregate device el mei el locha er a ikrel. E aikei kid aika el ngikel a mo mengetab er aikei, e tirka el local fishermen a ngmasech er tir e di melemalt el mo er a FADs, me te otakl aikei kid el whatever pelagic or tuna, e ng bai mei el oterau er a local market, e sei kid a benefit er a locals, e benefit er a food security er kid a rechad er a Belau. Me ng a ta er a mo debedebok el kirel tia el ureor, a bai ua se kede mekerang e tirka el local fishermen a de elevate a capacity er tir me ng mo er ngii a dillir, me a lechub e ng operation er tir, kombalii er tir, el sebechir el mo meritm er tia el ngikel e olterau er ngii el locally, me a bebil a mo sebeched el ship. Di sel open it up for foreign commercial fishing entities, me kede kulengit er ngii, kede mla try er ngii, e di millai er a $6 out of every $100. Le ng 96% er a value er a ngikel a tilobed er a Belau, e di mle 6% er a value er a ngikel a ruebet er a Pacific Islands. Tia base a study el ulengetmokl er ngii a SPC. Me ng a MS, tia el Marine Spatial Planning, a kmal di ater er a ikel chelemellel a beluu, le state a di 12 miles a kerensel, me a ikel resource er ngii a de protect a mangrove inside the reef and outside the reef. Me ng kired el ousbech er sei kid el MSP. Ng di tia el debel a beluu er a Belau a meringel omdu er a diall er a omenged el uasei alii kede di ngar er a elmolem sel over sel 50% e kuk obult e mera el mei. It's not enforceable, it's not doable. E kid a ikel illegal part er a fishing technique el mla er ngii er a ngar er a mong, el lmuut el guarantee el mo er ngii, le ng meringel er kid a cover a water area er kid the size of Texas. Most people don't realize el uasei tia el debel Belau, 99% er a klungel Belau, e kid a di 1% land. E 99% a ocean. E tia el ocean er kid a ua klungel a Texas. Almost 600,000 square kilometers. Me ng diak el kekerei el tekoi, ng di lsekum kede omdasu er a livelihood er kid, me a food security er kid er chelechang, omdasu er a future er a rengeleked, lebel meklou el dirk el ngar er ngii a ngikel, e kired el mesebechakl er tia el loruul er ngii a marine sanctuary. Finally, tia mlo llach, loeak a llach el kiltmeklii a rubekul Belau, e dirrek, I'm sorry, kiltmeklii a rechad er a Olbiil er a Kelulau el mlo llach, e kede sain er ngii, ng di dirrek el Ibedul me a Reklai me a rubekul Belau a kiltmeklii sel ongelel a bul, el uase tiang a dirrek el mo bul, teblo el traditional me a legal enactment er tia el PNMS. So to suspend er ngii, e ng diak el kirel di rullii a llach e suspend er ngii. Dirrek el kired el ungil consult er a rubekul Belau me a rechad er Belau, e dirrek el ongchengchii tia el bul, le tia a dirrek el mlo mekull el oeak a bul. Komeng a ng kora telkib el kemanget, but I think ng kired el mo ungil understand el uase, why are we doing this? And who are we doing this for? Sel bo dungil answer aikei, e kede locha mo metik el uase, kele lak el ungil taem el dongitik er ngii, e bai de sam el lmuut el kmal mo betok a resource, marine resource er a beluu er a Belau. Tia kede di el kirem, kirir a rengelekem me a telecherol el dirk merael mei. Adang. Sulang. Island Times. Question er ngak a regarding, domes e ng kora betok a campaign events er a off island, ngar er a mainland me a Guam me a Saipan. Ngera uldesuem el kirel a off island voting, omomdasu e mla mo taem el debe er Belau e sengkio. Sulang. Which is right, el every citizen er Belau a kirir el exercise er ngii. Ngak a kuk oumera el uase, if anything at all, e ng kmal kired el osiik a rolel e kede maximize a turnout er a rengelekel Belau. Now, whether they stay in the US and vote or they in Palau, kede blechoel el oureng el uase, tirka el ngeleked a uchul me te vote a betik a rengrir er Belau. Tirka el ngeleked a uchul me ungil el vote, Ng future er tir a beluu er a Belau. Tirka el ngeleked a uchul me ng ungil el vote, a ta er a klebesei e te mei er a Belau. Tirka el ngeleked a uchul me ng ungil el vote, ng llemeltir er a constitution er a beluu er a Belau. Me ng, yes, a ta er a taem e kede ulab a box el mo er a ikrel Belau el oldekedek er a rechad, maybe in the minds and heart er a leaders, e te uase ng diak, e re kom di sengkio el absentee ballot. Me ng telkib el meringel e tituokl, le ng betok a vote er a Belau el get lost, me a lechub e ng diak el get counted, le ng di process e ng mo diak el vote. But if your question is, do they still need to vote? I would say yes. Kmal kired el mo melechesuar el uase a vote, e ng diak di vote er a chad. A vote, e ng kirem el medengelii a ungil el uchul e ke vote er a chad. In other words, know and study and learn more about what's happening in Palau. Me sel bo msengkio e bo ungil medengei. Chelecha el ngar er ngii a ungil teletelel a communication. Ak bai mlo metik er ngii e olkeriil el uase tirka el ngar er a ikrel Belau a bai mesaod er a PGST me a mesaod a tekoi er a, le tirka di ngar sei, e mo mengedecheduch er a rechad er a blirir, me a rebebil er tir, me a resechelirir er a bek el sils. E a leko kid a di ngar tiang e call er tir el uase, e mo durokl a bebil er a udoud el mei, mo durokl a kall, mo durokl a ngera me a ngera el mei, me te bai message er tir el mer kid a uase, semecheklii tia el PGST, aki ngar er a ikrel Belau, diak el sebecham el chemiis aika el ongtmiu a rechad er a Belau. Okay. Sulang, Clem. Summer, I'm from Island Times. Were there any issues or what really ignited you to come back again and run? Sel, again, sel kmal oberaod er a rengud, e oberaod er a rengrir a rechad er a Belau el bla desuar a tia kid el tekoi er a delengchokl, rengelel a delengchokl, me a rengelel a cheral a klalo, betok el chetituokl el tekoi er chelechang as a result er a standard of living er a rechad er a Belau el kuk kmal mla mo orbab e mla mo unaffordable. Sei kid a kumdasu e ng ngar er a rengrir a betok el chad e, betok er kid e sils a diak el soad el mesaod er ngii. E kid a rechad er a Belau a kot el proud. But I can tell you this. A Bank of Hawaii me a Bank of Guam a mla ouchais er kid el uase a savings er a rechad er a Belau a mla mo kekerei. Le ngerang, a rechad er a Belau a di withdraw savings er tir. A allotment er tir er a check a di rellii e otireklii er a following week el mo lmuut el withdraw er ngii. Ng diak a mera el savings. I'm sorry, ng diak a, dimlak ngai el mei er chelecha el time, but maybe you can ask finance, e they'll show you el uase a total overall savings er a beluu er a Belau. Er a ikel savings er a kombalii me a rechad er a Belau, le ikel issue a FIC. Oh, a FIC. Aikei a omomes er a graph, e ng mla oldengelengel, mla oldengelengel, el 2023, it's so small compared el mo er a uchei er a PGST. Se indication er a se ng mla mo kekerei savings er a rechad er a Belau er a diak di el individuals me a kombalii. Me ng, yes, tia kid a kumdasu a number one el issue er kid, el uchul me kede mei, ng di osisiu el taem e ng ngar er ngii a ikel bla de discuss er tiang, a tekoi er a drugs a dirrek el kmal alarming, a tekoi er a ukeruul a dirrek el kmal alarming, a rechad a sorir a dirrek el desemecheklii a hospital, tekoi er a education, me ng dirrek el soak a kmo share el obengkemiu a ikel uchul el kede. So overall e ng aika kid a issue, me a mo er a senior citizens, me a mo er a PUC, me aika kid a ikel issue el ngar er a rengrir a rebek el chad, e ng ua bla lolengit er kid, e kid a dirrek el omes el uase, oi, we can do something about it. Ngak e sils a diak di krurt to come back. Ngak a remurt to come back and make a difference. I wanna make that. Okay. Kmal question, presidential candidate. Ng ngar er ngii a tekoi el kora mla medung el uasei, ke mla mo tela el taem sel mrurt el mo president, tia ng diak lomtok er a constitution er kid a rechad er a Belau. Me a kam kuk di meskid a uldesuem el kirel sei kid el merael er chelecha el taem. Se ng me lmuut el tia kid a se ka di assure er kid el uasei ng diak debo er a tekoi el di mkerokl el mo er a tekoi. Sel debo er a tekoi ng kired el mo subii el uasei tiang sebechel, ng diak. Me ng, let me assure you el uasei kede mla mo omes er tia el issue, ng diak di le ngak. A rechad er a llach el dulengit er tir a di mla mo omes er tia el issue er a ngar er a mong, mla lmuut el mo omes er ngii. Me tia kmal sebechel el mekedmokl. In fact, a constitution me ng bai kmal kongei el uasei ng sebechel. Me ng ungil me kom mla raise er ngii, Miss Reklai, ng sebechek el mo provide a ikel committee report er a kangkan el bai ochotii el uasei ngera mle belkul tia kid el section er a constitution el olekebai me ng diak mserve more than two consecutive term. Di sei dimlak el dulu el uasei er a chelsel a klengar er kau. Ng dilu el uasei no more than two consecutive term. Ng di obo mrek e kuk lluut el soam el mei er a uriul, e ng choice a rechad er a beluu el ngoikau el mong, e sei diak lomtok er a constitution, e ng kmal clear el ngar er sei. Me ng, e ng di ungil me ng lak bo el file a case e kede bai save a udoud, te di chad er a llach a mo benefit, but I can share with you those documents. But we have looked at it and sebechel. Ng di simple a question er ngak, you're planning for 8 more years or after this, omwin er chelechang e ng mo kuk ta one or a lechub e ng di four? Thank you. Olga, brother. Ngar er ngii a tekoi er a Belau el uasei, ng dirkak bo dosiseb e mla mo mesaod er a ikrel tia el, kom kora kemekelkak me a kuchais a story er a brother er kemam er a Rudimch Titiml. E tia di lodengelii a rechad er a Ngerchelong. Inauguration er ngii er a first time el win. E ng mo mengedecheduch a mle tekingel a uasei, kom kmal mesaul a rechad er a Ngerchelong el mla ngoiltak, a mla ngoikak, for aika el merael mei el eai el rak. Tia kot el sils er ngii er a kot el. Tia a rechad er ngii el mlo, kora mle misspoke a lechub e ng kmal uasei, ak di chelechang, ak mereng a suliu er a another 4 more years. To answer your question, I want to get in and get out as soon as I can. A ta er a soak el meketeklii el uasei, ng kmal important el semechokl aika kid el policy, e lsekum ng ngar er ngii a next el Vice President, me a lechub e ng kuk ta ngodech el chad el sebechel me melemolem el for the good er a rechad er a Belau. And then I'm very glad to step. By the way, Olga, I know. Ng di soak el bring back to the topic regarding the youth. So I have another follow-up question regarding said issue. In the Rubekul Belau Traditional Leaders Forum, session 3, in Miss Madelsar Ngiraingas's presentation, she showed statistics and responses from the youth regarding the issues that they experience firsthand. Among the issues presented were drug abuse, mental health, and the lack of a cultural sense of belonging. Now, my question is this: as both an influential figure in politics and cultural councilship, what is your personal take on the issues posed regarding our traditional leadership having a stronger presence in the upbringing of our youth? Challenge el bang el kirir a re youth. A kmal mle soak er sel presentation er a Madelsar a uase, our youth are asking themselves, "Do we matter anymore?" Me ng, you know, to answer your question first, e me di kuk share with you el uase ngak a diak di kmilechell el ua chelechang el mla mo betok a rekik. Ngak a milechell e mlo sebechek el melechesuar tia kid el challenge el bang er ngii a youth. Me kede mlo dmak a re youth er Belau e oremelii a Congress me ng pass er a a llach el rullii a March 15, me a uchul me ng Youth Day. Ak sei a kmal proud el, e a mle tekoi er sel taem a uasei, ngera kom mla rullii a remekekerei el chad me kede meruul er a chimo el sils el mo holiday el honor er kemiu. Le ngar er ngii sel tekoi el uasei earn your stripes. El tekoi er a Belau, e kid a lekong dirkak de earn a stripes er kid. Di my answer, my plea was always focus on the youth and don't start until they are already old, me a lechub e te iumd e mdu el uasei kemiu a youth. The youth begins yesterday. Me ng kmal sebechel el ngar er ngii a contribution er a remekekerei el chad el. A problem er a youth er chelechang a, they don't have a sense of belonging. A denguu er a siukang, ng mla mo mechitechut a cheldebechel er a youth. Chelechang a ikel mesisiich el cheldebechel er aika el beluu, tirke el mla grant, tirke el mla form themselves, el kmo ngerang ngklel youth er a beluu, e mla udoud, e tirke kid a bai meruul a clean up er a beluu, ngetmokl er a beluu, meruul a activity er a youth, e tirke el cheldebechel er aika el beluu a ua el bla motit el mo er a side. Me ng sei kid a ta er a challenge el kirir a rubekul Belau me a lechub aika el bek el state, el lmuut el revive aike el ngerechelir a remekekerei el chad. Le ng ngar er ngii a state el dirk mesisiich a youth organization er tir, me sel ngar er ngii a chelebangelel a beluu, diak di le kemeldiil, me a lengotmokl er a beluu, me a loureor el beluu, me a ngerang ngklel, e tir a mentor tirke el lochelir el mekekerei el chad. Di sel bo lemechitechut aike kid e kede mo, e le kede kmal ultuil er a ikelesia. Le aika el Christian Youth Organizations, aika kid a bai kora omesterir a activity er a rengelekek. Dirrek el aika el NGO, e chelechang a bai mla mo start el meruul a transfer a aike el dulu el uasei ng knowledge er a elders el mo er tirka el mekekerei. For example, a One Reef a bai olsisechakl er a rengalek er chelechang aike el knowledge er a bekall, omelasech el bos, me a ngerang. But that's a non-profit organization. Me ng, I'm laying this out on the table, le mla mo taem el ngar er ngii a ministry er a youth, me a senior citizens and culture. Sel sileldii sei kid el ministry a diak a klungiolel el desa er chelecha el sils. A re old age a ngar er a eungel a hospital, di sel bo lsecher e tir a mesterir a attention. A youth, di chimo el ochellel a Midechuls, el chief er a youth division, diak a budget er ngii, diak a secretary er ngii. Okay? A cultural a diak a focus er tir er a ngesechel a cherechar, me a oliuid er tia el knowledge, me a ikel dulu el uasei ng delsechelel me a lechub e ng ikel ungil sel mo er a next generation. E le kede mla mo medengei el uasei, maybe sei a ta er a mo kired el lmuut el revive er a ministry, e kmo er tir me te mo melisiich aike el oeak a cheldebechel er a beluu, melisiich aike el oeak a NGO, melisiich aike el oeak a non-profit organization, melisiich aike el ongedmokl a ikelesia, melisiich aike el ongedmokl a government, ng di ng mla mo kirel coordinated e ng ngar er ngii a focus er a. Ak di nguu Oreor, for example. Oreor er chelechang a ngar er ngii a Sons of Surior, el bai mengedmokl a urerel a ministry. Te meruul a rua youth forum, e mesaod a issues el affect er a remekekerei el chad, which is good, te mla take matters into their own. Ng di mera er ngii a ikei kid a kirel ngar er ngii a backing er a government me a rubekul Belau me a government me a bek el chad. Le ng that's what it takes. It's gonna take a village to raise a child. Ng mo er ngii a chimad el bek el chad. E a reality er chelechang, I might add, a parents el chad a di ngoititerir a rengelekir el mo er a skuul, a resensei a expected el olsisechakl, e character education, e babysit er tir el skill year round a school calendar. We need to have some quality time el kuk ngoititerir tirka el buik, olsisechakl er tir a tekoi er a omenged, me a kuk olsisechakl er tir a tekoi er a sers, me a lechub e kede olsisechakl er tir a some other skills er a klengar me a ungil character. Ng di right now they really need a lot of a sense of belonging me a kuk uase ngera contribution er ngak el mo er a ngera el activity er a community. Tekoi er a youth me ak mo debedebekii sel er a ongedei el buil er a 1986. Sel omkest er kemam el mei er a Ngchesar, sel kot el Youth Day er a beluu er a Belau er a Ngchesar. Se ta me ngak a governor, me se kuk a dirrek el mlo remurt e obengkemam er sel taem. A kurrenges er kau e mad e kora, bai ng mo soak el se ngak a bai withdraw kung. Ng kora a renguk aika el, a renguk kurrenges er ngak er a tutau me a lechub e se er a declare er a ongeru el, me a soak a tia kid a kerik el kmal di simple. Lsekum ke mengilt, sel a ta el rak er a 2025. Ngera ikel eim el meklou a ultutelel el tekoi el kau a omdasu el uasei ng kid e ke mo mengedmokl. Betok aika el bo dosaod e Miduls el mera er ngii a diak el dulu el uasei a president a di ngiltang a mo kudmokl. Ng mo ngerecheled el president el consult e oureor el obengkel a Olbiil er a Kelulau, e consult er a rubekul Belau me a state governors, e kede mo dmak e ng mo tekoi ikang. So we really need good people in the Senate and the House. Di ke mla dulii tilechang me a sel, again, ng uleker er ngii ngka kid el ngalek el uasei ngera ikel kmal priority er kau el mekemech a remurt. Kau tia el oker el uasei ngera ikel sebechem el di mereched el taem. Kudmokl. Tia kid el tekoi er a PGST e Miduls a kmal semechekil, e kired el mereched el kudmeklii. Ng ua ikel kulekoi a kall a kmal mla mo priced out of range er a rebetok el chad. Dirrek el affect a school program, hot lunch program, for example. Kot el mla mo ngodech a program er a skuul er a omekar a rengalek el mla mo diak a kall er a blai. Ng dirrek el affect er a rate er a kall me a klungel a kall el de serve er ngii er a skuul. Sei kid el tekoi er a siungel a delengchokl a kmal soad el mereched el kudmeklii, and I think it's doable. Tia el tekoi er a mention a skuul me di kmereched el rullii. Ng soad el mereched el change er tia el year round calendar, el lmuut el mo a traditional system el ngar er ngii a summer, me a rengalek er a skuul a mo sebechir el kuk spend a klou el taem, dobengterir a rechad er a blirir, e kuk learn other character development, me a lechub e ng activities el olengeseu er a delengcheklir. A tia kid el tekoi er a drugs a dirrek el ta er a kmal immediate el udoud er a ralm, let's revive, e mekereklii a Drug Enforcement Commission, el mereched el go after er aika el mekngit el kar er chelecha el kmal mla mo betok, e mdi derurt er a chelsel a beluu er a Belau. Kumdasu aika kid a dirrek el tia el tekoi er a ukeruul a di soad el mereched el uasei we really need to focus e prioritize a ngeso el mo er a ukeruul, me ng mo selbechakl a rengrir a rechad e mo er ngii a confidence er tir el uasei a debo er a ukeruul e ng diak di debong e lak a confidence er tir el uasei kede mlo ngosuterir er a kmo ng klengar, a lechub e ng klemengetel a klengar. Aika kid a ua el kirel mereched el ureral. Aika el ududir e Moses a rechad er a beluu, a rua SS, me a rua pension, me a retirement. Yes, ng ousbech a udoud, engdi kemiu a kuk di uleker a ker e dirkak a ta er kemiu el oker er ngak el uasei, aikang kede kuk mo olab a udoud er ker el olab el mo kede di cut e ngosuterir a rechad er a beluu er a dengki, ngosuterir a rechad er a beluu er a kall me a ngerang, di kede mo smiik a udoud er ker. So, maybe ng mla mo taem el bai kuchais er kid el uasei, tia el PGST tax a ngodech er a PGS, sel GRT. Le a GRT a 4% er sel omosisebii a kombalii. Uaisei? Me omosisebii a 1 million e ng 4% er a 1 million. Omosisebii a 20 million e ng 4% er a 20 million. Lsekum a revenue er a kombalii a 50 million or 70 million, e ng 4% er sei kid el 50 million. And that's a lot of money. Kekerei el percentage, engdi el a tia el llechul a PGST a allow er a kombalii me ng minus a ikel business profit tax. Expenses. Me ng uchei er a bo mhire a tax. Me ng ngera ikel deductibles er chelecha er a ikal meklou el kombalii. Bad debts. Ikel blals el mo er a kombalii a sebechir el dodektak e minus er a tax el. Cash donations. Ikel donations el mo er a sports, whatever, community, ng ikelesia me a ngerang, kede Communication expenses. Aike el lousbech a kombalii er a PNCC el deduct. Employee expenses. Aike el rokui el salaries er a employee, me a SS contributions, me a retirement, me a health contributions, aike el minus. Contracted labor, me a equipment rental expenses, aike el depreciation expenses, kede minus. Fuel expense, gasoline me a diesel, kede minus aike el lousbech a kombalii. Government license, me a permits, me a charges, me kede dirrek el minus. Interest expense, me kede minus. Insurance premiums, me kede minus. Inventory expense, me kede minus. Legal, advertising, me a auditing expense, me kede minus. Training expenses er a employees, me kede minus. Rent expense, me kede minus. Repairs and maintenance, me kede minus. Utilities, electricity and water, me a kombalii me ng diak el sel di minus aike el kirel lousbech. So what does this mean? Even though a llach a 12% er a net profit, di sel ominus aika kid el rokui, e tia di kmeed el zero, 12% er a kmeed el zero, diak a impact er ngii el tax el mei er a government. So I will make a statement right now. Tia el PGST a mla rullii aika el meklou el kombalii, me ng kakerau, ng harau a kekerei el tax before a PGST versus er chelecha el taem el ngar er a PGST. Because aika kid el business deductible expenses. Me ng ak kmal bother er ngak, e bother er a betok el chad er a Belau, sel dosaod el uasei a klou el business er chelechang a pay 12% er a. Yes. Ng di 12% er a telang a operate er ngii. When you pay 12% er a 100 dollar or 100,000, it's a lot, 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 lot less than 4% er a tela el millions. And that's the reality, and that's the sad thing. And I'm surprised e dimlak a ta er kemiu el oker el kirel, maybe ng diak modengelii el uasei tia kid a part er tia el. Tia di, diak di le ngesakl a tax a kombalii el mo 12%, from 4 to 12. Ng bai kmal rirellii me ng mla mo klou a deductions er a business expenses. E sei a uchul me a tax er a beluu er a Belau er chelechang a loltekau er ngii a rebai mekesai a ududir me a rechad er a beluu. We're paying our tax el mo er aika el high prices er a goods, a services, me a kall, e aika kid a bulk er a udoud el soiseb er a kabelment. Ng diak el, it's not coming from the big businesses. The big businesses are practically paying nothing. I'm sorry to be able to tell you this, di tia kid a iusel tia el PGST. This is why e ng kired el mereched el reform e smecheklii. E aike el udoud el kirir el harau a bai turn around the government e ua de harau aika kid el lousbech. Why should a chad er a Belau, a chad er a beluu a pay el mel, me a dengki, me a sewer er ngii, e a big company a aike el tax er a mo pay. It's not fair. And should not be like that. Any society a de expect er ngii el uasei a meklou el sisebellel a udoud a harau a klou el tax. E merael el mei er a ngar er eou a ududir, me kede kuk pay er sel sebeched. This is completely turned around. Me ng, I'm sorry, tia kid a kot el bother er ngak, and really, it's why I'm running again. To correct er tia kid el kumes er ngii, e ng diak el melemalt, e diak el ungil besul el mei er kid a rechad er Belau. Ke mle mention er a tekoi er a ua youth me a cultural. A question er ngak a kirel tia el reorganization er a government, if e ke win e ng lmuut el mo president, you keep it as is, or are you going to do some more rearrangement, perhaps el mo before, or some other new reorganization? Kmal mesaul e Olkeriil, e a sel obengked el uase one of the first thing el bo doruul a lmuut el restore a ministry er a youth, me a senior citizens, me a cultural, a diak bo domekedong er ngii el uase community and cultural affairs, di ng bai ungil a bo el Ministry of Youth, Senior Citizens and Cultural Affairs. Ng mo lmuut el mo er ngii a focus er a youth me a remechuodel me a culture er kid. Mo diak el ngar er a eungel sel ta er a ministry. Overall, I want to share this with you, el uase a ta er a criteria of being a president or a leader, a kirem el orrenges, kirem el accept a recommendations er a rechad. Ngak, I don't claim to know all the answers. And I'm not a scientist or a economist, me a lechub ak, I know everything. But what I can assure you, Olkeriil, a uase I plan to organize a team el sebechir el mo part er a decision making er kid. Le kede mo suub el uase how do we make the government more responsive el mo er a lengelir me a uldesuir a rechad er Belau. Kede mekerang e mo ungil el lmuut el remuul aika el service me ng mo diak el sal teteua a chimo el ministry me a lechub e kuk kmal outingel, e kuk mekerang e metaoch a bebil a ministry, ng kuk mo er ngii a ngerechelir el tang el kora diak el ngar er a resume me a lechub e diak el ngar er a job description. But all of this, I will need advice. But I can assure you the three L, three L required to any leader. Sel kot el L e Olkeriil a listen. You see? A ongeru el L a listen. A ongedei el L a listen. Aike kid el three el tekoi el olkum ke mo sebechem el apply, I think that will constitute a good, ngak a ngar tia el share aika el uldesuek, ng di kmal di beches el admit el uase the captain of the ship is only as good as the crew. And if the crew perform well, then the ship will reach its destination. Sei kid a kuk concept er kid. Remengesau. My name is Astoria from Island Times. So my first question, you answered during your introduction. That was tax on medicine and food. My second question was answered because it was the same question as Mr. Uludong's. So my third question is, during your time as a public servant in office, what policy are you most proud of? Can it be a decision rather than a policy? Policy-wise, betok, to be honest with you, I can think of several. Let me say this, dimlak a policy el di mle ngak e ng mo tekoi. Aike el policy el mlo sebeched el kudmokl a mera el uleak a three C's. The three C's are commitment, consultation, me a collaboration. Aike kid a mle blechoel el kudmokl a tekoi e ng mo tekoi. Tia el ikal a Palau National Marine Sanctuary took the three C's: commitment, consultation, collaboration. Ngera uchul me ng klou a ultutelel tia el omengereomel me a tekoi er a bul el kirel a beluu er a Belau? Because this is our identity. Tia kid a uchul a klengar er kid a rechad er a Belau. Kede rely er a ocean, e rely er a beluu. E a tekoi er a omengereomel me a bul a uchul e kede mla survive el me lmuut er chelechang. You recall er se er a bo el close a border er kid, bo lak a diall el mei, e bo lak a skoki el mei, me ng diak a kall me a ngera el mei. Why did we survive? Le kid a mlo sebeched el mo er a chei, me a lechub e kede melengot a keled er a. Sei a uchul e a rua Miss Reklai er chelechang me klou a sersir er a Imeliik. I think they realized el uaseng kired el invest a sers me a rebetok el sechal er a Belau me te mlo melechesuar el uasei kired el olsisechakl er a rengeleked el mo er a chei, le tia a livelihood er a resechal el kired el. Anyway, the moral of the story is you do a policy el diak di el benefit er chelecha el time. You do a policy that will have a impact for the longest time. E tia kid el omengereomel er a sanctuary me a lechub e ng bul, a kumdasu e ng ta er a kmal mo sobecheklii a future generations er kid a rengeleked me a retelechorol el merael mei. I mentioned the decision, le if I can just relay er a kmal proud el decision el clearly. Se er a dekengei el osisebetrir a rengelekel Belau me lak el cheloit er a outside er se er a COVID. Believe me, it was the worst nightmare. El tedobech er a beluu er a Belau a uaseng lak molsiseb er a rengeleked le te ngmai a COVID el ouiul er kid, e kid a kmal medakt er tia el rakt. Ititerir me le ngar er a outside. Me a retedobech a ngar er a sei a kuk lemedei er ngelekam e ng somam el ngar er a bita er tir me a lechub. Me lak, it was a very deliberate decision, but again, me ng mlo ungil a consultation er kid el obengterir a rechad er a hospital, me a law enforcement, and we started what became known as the Palau COVID, oh, the Palau model. El ngiltiterir a rengeleked el fly er tir el mo er a Guam, e ng di te mo olsimer er a hotel el mle tela el Sunday, diak a communication er a outside el mo er tir, me tir a diak el sebechir el tuobed, el mla er ngii a remengkar. E te isolated er sei kid, e after a ikakid el mle 10-day period, e a retoktang a mlo test one by one. Make sure e ng diak el COVID. And then, e kede arrange er a skoki, me te di mla er a bus straight to the airport. E merekong e ngmasech a skoki, e metengel er a Belau. Me se er a lemei, not a single one of them was COVID, ng dimlak el sebechir el transmit er ngii el mo er kid. Me ng, I think in the end, it was a win-win situation el mo er a rebek el chad. E, of course, ak di share tia el obengked. You know why ng mlo er ngii a orus er kid me aika el mask me aike el rokui el klekedall, even though ng diak a skoki el mlei me a diak a diall el mei? E? Milkera dolsiseb. Kede ulengasech er a diall er a omenged er a Taiwan e otak el mei er a Belau. Really? It was, ng diak a rechad el kmal melekoi er ngii, ng di imagine tia diall er a omenged e bai load er a medical supplies me a mesil me a mask me a kar. E ikakid a di ngilai el mei me ng a Belau a ta er tirke el di mle, kede mle COVID free. El practically sel taem er a de close me a dimlak a ta el de close a government er kid, dimlak a ta el minus a hours er a rechad er a government, schools, health, ikelesia, whatever, went as, e ngar er ngii a keled el dorit me er a daob me a beluu. I think we were a good example to the world el uaseng aika kid a ngar er ngii er a Belau, e sel bo dedak el chimo el beluu, e dom kakatkakl, e domdasu el kirel a beluu, a lot of good things can happen. Maderangebuked, e kmal di last question, e kome ng kora kmal ungil a wrap up er kau, e I'm gonna ask a tough question. Ke milsaod er a tia el llechul a PGST me a impact er ngii el mei er kid a rechad er a Belau. E a lak cheleuid e tia el bill er a PGST a mle introduced er a many times throughout your administration, a lemo lmuut er se er a last el term er kau er a bo merek a 2020. Me ng sebechem el kora ouchais el uasei ngera mle klekakerous er sei me chelechang, e me aike el change el bla mo omdasu el mo meruul, ngera mle kora uldesuem el kirel sel kot el introduction er a bill me a tia el ngar er ngii er chelecha el taem. Mesaul e, I think sel soak el meketeklii el mer kid a uasei, ng ngar er ngii a ikel principles el I would never agree to. I would never sign a legislation el tax a kall me a rua medicine. Me ng, yes, tia el idea may have floated under administration er ngak, ua elbuchel a ulmo. But definitely it's not the same version. It's not the same version. Ngak a dirrek el diak kumerang a tax er a rua government services me a ikel mo uchul e. In fact, e omesodel tia el tax a auanai er a implementation er tia el tax. El dimlak el ngak a mesaod er ngii. Kom recall, kemiu a rechad er a journalist, ng mle ngodech a omesodel a government me a actual application er tia el tax er chelechang. Me ng, having said that, e aikang a kakngodech el tekoi. Tia el version er chelechang el bla introduce er ngii a tengakl el President Whipps, e a Olbiil a kongei er ngii, e ngii a sign er ngii el mo llach. A di kbeches el uasei, I would not sign that same kind of version. Ng di tia kid a bai klou a ultutelel e Miss Reklai. Sel the leader, e ng diak de uasei tia mle uldesuel a Leilani me a lechub e ng mle uldesuel a Moses, kede di mecherei el uaisei. When you're a leader and you see that something needs to be done, e ke rullii for the sake of the people. Sei a kisa el chelitechetul me a lechub e ng chelsengesel tia el government el diak el react el mo er aika el kmal oberaod el ngar er a rengrir a rebelul. Me ng, again, ng diak el matter a omdu el uasei tiang mla er a last el administration, tiang mla er a tiang. A matter a uasei, should we do something? E a answer a yes. And as a responsible leader, I would hope somebody does something about this. Kid sel mlo mengerodech er ngii, me ng kuk mla mlo er ngii a sel kot el supplemental a kuk mlo, a kot el tilobed a 15,000 el mo er bab a meriou a ngmai a tax refund. Kede mengerodech er ngii a rebelul el mo, me te kuk ongesecheklii el mo 30,000. Kede mengerodech er ngii el mo, me ng kuk mo er ngii aika el mo er a senior citizens. Me a breastfeeding, tirke el go from $100 to $200. Ng ua el kora di reactive aika el band-aid solutions, le ng di some of these a diak bo de carry on er ngii er a next year. Unless e ng te lmuut el osiseb er a budget. Me ng, again, I'm glad e ke oker er ngii le ng ngar er ngii a urumdasu el uasei tia sel, ngak a mle sign er ngii el mo llach me a lechub e ng tia sel ureor er ngii a Mister Sadang, but that's beside the point. Something needs to be done, and let's do something about it. And that's why we're running, because we intend to do something about it. Okay. Ng mo merek tia el interview er kid. So. Kom mei kuk kede mle telkib el run a over. Really, ak bai nguu tia el techall e kmal mereng a suliu el rokui, because you have helped to ask the very tough e kirel questions el omoker on behalf er a rechad er a Belau. Especially kemiu el young people. I think you're, kom diak mo metakab, kom di jokiu. I mean, you know, fast ball. Bebil er a taem a midechungs a ngoikid el kab er ngii el mo bedul a durde e mei. Di I'm glad e kom mle ask aika el direct, e important el question, me kede, ak mlo er a ikel sebechek el onger. So thank you for that. Again, kemiu el journalist, please be accurate in your reporting. Stay on course er a fact me a llemeltel a tekoi. Ng ngar er ngii a kuk editorial, ng ngar er ngii a kuk opinion, di sel news flash a kirel el bleketakl e base er a fact e melemalt el tekoi. Sei a blechoel el kungerir er ngii er a. But you are the fourth branch er a government. Me ng mera el you keep everybody on their toes and should be. A Belau a ta er a kot el ungil a chisel er a Pacific, le kede ngar er ngii a Open Public Government Act, Open Government Act, el kirel diak a berrot er a information el government a withhold. And I would hope e kom continue el make sure a ikel necessary information a motobed e Randy, me a miu el chad er a media, otobed el mei er a. Because it only makes us a better people, makes us a better policy makers, makes us a better island nation. Me ng ak di mle mesumech el kom kuk mekekerei el chad me ak di olengit e omeklatk er kemiu. Leadership is not about age. Leadership is about the heart. Sei a kot el important el criteria. You have to have the heart to help. You have the heart to listen, the heart to consult, the heart to involve everybody. E ak ousbech a teblo el tekoi er a Belau el mo chiuesel tia el rurt er kid. E aike el tekoi er a Belau a chedechuul me a ubechub, ubechub. Ubechub means you care. Chedechuul means you find something to, if you care, you find a solution to match your caring. Ubechub e chedechuul, aike kid a derurt er ngii. Ak kmal olengit a ngeso er a rechad er a Belau el oeak tia el media el uase bo dedak e de semecheklii a beluad er a Belau. E a rokui el tekoi a di ultuil er a Rubak me a uldesuir a rechad er a Belau. Kom kmal mesaul.